Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir di waktu sahur. Nah, berarti Nabi kita lahir malam. Nggih. Hari Isnin. Nabi Muhammad lahirnya hari Sanayan. Hidup 12 Rabiul Awal. Nggih, hidup kada tanggal. 12 Rabiul Awal. Di Makkah Al-Musyarrafah dan berbetulan dengan tahun gajah. Hal keadaannya sudah putus tali pusat dan sudah bersunat. Al-hikmah wan natijah, hikmah dan natijah lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor satu, kita lihat. Nomor satu, Nabi kita lahir waktu sahur. Nah, napa hikmahnya yuk? Nabi kita tuh lahir sahur. Waktu sahur adalah waktu yang paling afdal. Karena waktu yang sulit beribadah bagi nafsu. Tetapi bila mampu beribadah, maka itu waktu lebih menghimpunkan hati kepada Allah Ta'ala seperti khalwah dengan kekasihnya. Dinta. Ulun lihat di dalam kitab malam lawan siang itu ternyata afdal malam. Jadi al-lailu afdalu minan nahari. Malam itu lebih afdal daripada siang. Nggih, baabdalan tu afdal malam pada siang. Di mana guru, mengapa malam itu lebih afdal pada siang? Yang pertama, keabdalan malam itu, yang pertama, malam itu asal. Sedangkan siang itu anaknya malam. Gitu, ta. Jadi malam itu asal. Kalau bahasa ulun sama ini, si malam itu betianan, nggih, melahirakan siang. Berarti siang tuh anaknya malam. Malam itu berarti mamanya siang. Berarti malam dengan siang terdahulu malam. Oleh karena itu kan ngaran hidup 1 Ramadan, 1 Sa'ban, 1 Rajab itu pasti malam. Maghrib, maghrib. Ghurubu syamsi itu. Jadi munnya tinggalam matahari berarti malam. Nah, di situlah hidup satu. Nah, itu hidup satu. Jadi sekali lagi, malam itu lebih mulia pada siang. Satu, malam itu aslun, kalau siang itu far'un. Satu. Yang kedua, mengapa malam itu lebih afdal daripada siang? Malam itu makamnya makam jam'in. Adapun siang makamnya makam farqin. Jam'in apa, guru? Jam'in tu bakumpul. Gitu, ta. Kita biasanya takumpul anak bini malam siang? Malam. Kita takumpul anak bini tu malam, takumpul. Gitu. Siang apa, guru? Siang makam farqin. Farqin tu mufarakah, bapisah. Farqin tu ada nang mana ka sakulahan, ka sakulahan, yang mana ka kantor, ka kantor, yang mana ka pahumaan, ka pahumaan. Gitu. Terkadang di rumah tu kusung. Ya kalo? Nah, berarti siang tu ngarannya makam farqin, bepisah. Bakumpul lawan bepisah langkar mana? Nyata ai langkar bakumpul. Gitu, daripada bepisah. Oleh karena itu, memuruk baju itu tangan kanan, memacul baju tangan kiri. Salawar sama, mamuruk salawar sunat batis kanan, mamaculnya badahulu batis kiri. Mengapa gerang? Karena mamuruk itu makam jam'in. Baju lawan awak terkumpul, jam'in ngarannya. Kalau mamacul, farqin ngarannya. Nah, cuma subuh ini kita belajar, sekalipun ini sapele lihatannya, namunnya kita baudu, baudu nih lah, nggih, anu, manyingsing tangan itu dahuluakan kiri yang ini. Tuh ini. Nah, gitu. Yang ini. Dahuluakan kiri. Nya ada urang kanan badahulu, nah jar. Ini kanan ngarannya. Jadi munnya baudu di keran udu, pauduan, nggih. Kita kada mungkin bapacul baju. Nya kada mandi jua. Anu, manyingsing langan baju tu usahakan kiri sama ini. Nah, kiri. Ini kiri kan hukum mamacul nih. Nah, dinta hanyar kanan. Munnya sudah tuntung basemua, basuh tangan, kapala, telinga, batis. Nah, handak manurunakan, dahuluakan kanan, bujur. Karena kanan ini hukum mamuruk sama itu. Jangan kiri dulu. Nah, dinta. Mudahan kita berilmu. Dan usahakan jua mamuruk salawar itu diusahaakan baduduk. Jangan mamuruk salawar itu badiri. Munnya tajajak, ya nang tajungkang. Itu di kitab tuh sama kita. Lain mamuruk bulang, kalau muruk bulang tuh sunat badiri. Papalingan salawar nang babulang. Gitu. Pian nang hadir di sini handak babulang kada apa-apa. Cuma ulun maanjurakan sembahyang malam. Ulun guru aja kada alim jar. Ah, kada apa-apa jua, nya sunnah jua. Dinta. Artinya malam-malam jam 2, jam 3 dinta. Lilit jua. Maitihi nang guru nih lawan habaib. Umpat lilit kada apa jua. Sembahyang Allahu Akbar. Paling bini pian takajut. Tailan bini, ai si Abdul Qadir Jailani jar. Si Abdul Qadir jar. Laki saurang. Dinta. Nggih, anu asa jangan turun pada rumah aja. Dinta, apalagi nukar minyak gas. Nah, jadi oleh karena itu malam itu afdal pada siang. Mengapa? Karena malam itu anu tempat bakumpul lawan kekasih. Malam tak. Kemudian pulang yang ketiga, mengapa malam itu pulang afdal pada siang? Pulang nih. Yang ketiga, Allah Ta'ala jadiakan malam itu apa yuk, babul wilayah, dinta. Anu pintu kawalian. Kalau bahasa di kitab Risalah Muawanah tuh Allah melantik wali itu apa malam? Nah, dinta. Kada siang. Lain kita pemerintah pelantikan tuh ya siang lah. Karena jam kantor buka siang. Nah, ini teta. Kalau Tuhan melantik pegawai Tuhan, bebuhan wali itu malam. Gitu. Jadi malam. Oleh karena itu Nabi Muhammad Isra Mi'raj malam siang? Malam. Nah, itu pang keistimewaan malam. Jadi kita berdoa di sini, mudahan ditolongi bangun malam. Amin. Nah, dinta. Nah, si malam pulang. Malam ini pulang mana afdalnya, awal malam lawan akhir malam? Afdalnya adalah akhir malam. Gitu ta. Oleh karena itu akhir malam itu disebut namanya sahur. Sahur. Gitu ta. Jadi munnya belum pukul 12 ke atas malam itu tuh belum sahur lagi. Belum sahur. Jadi ngaran sahur itu di atas pukul 12 itu ngarannya sahur. Gitu ta. Kalau umpamanya bulan Ramadan, imbah tarawih beacaraan, apalagi malam lilikuran. Malam likur tuh malam ganjil, 21, 23, 25, 27, 29. Acara apa? Akad nikah. Biasanya rajin orang malam ganjil tuh akad nikah. Habis tarawih, bemaulitan, akad nikah. Itihi jam 11.30. Ujar laki bini, anu abahnya ai, jaka kita basahur. Kalau kok kada tabangun, Landung sudah beacaraan. Nah, pian munnya handak besahur, hadangi lagi, jangan setengah 12 tuh belum sahur. Sahur itu harus limpat pada jam 12. Itu ngarannya sahur. Cuma mun nang langkar tuh mun kawa dasar anu jua pang. Sahur itu akhirakan. Dinta. Ulun rancak bebacaan, menyarankan, meanjurkan, mudahan kita ketemu Ramadan, insyaallah, amin. Menyarankan, meanjurkan, mun kawa besahur itu, mun pian bisa beruku. Ni umpama beruku bisa itulah. Itu teh, beruku bisa. Mun pian bisa beruku, setengah 4 tuh sadang besahur. Munnya pian kada bisa beruku, nggih, jam 4 sadang besahur. Sama itu. Jadi mun pian beruku, mengapa garang munnya pian beruku pukul 4 besahur? Kada apa-apa ai, takutan tuntung makan sahur, parak imsak. Ya nang sambil di jamban sambil beruku tuh itu tuh. Sambil di WC sambil, handak kada kaya itu imsak. Parut sakit beruku handak. Andinta. Cuma kayaknya nih lah, ulun kada tahu jua nih bisa naik ke rumah urang nih. Bisa naik ke rumah urang tuh umpat kada hajat, umpat bakamih. Yang lucunya itu di rumah urang itu, di dalam WC itu ada asbak ruku. Rupanya nyaman sakulah. Sambil beruku, sambil di bawah keluar, di atas masuk. Apa asbak ruku ada? Nah, itu tuh lah. Gitu tuh. Anu, jadi sahur tuh nang bagus takhir jua. Anu, didudiakan. Intu. Nang maras tuh beanakan halus. Kakanakan nang 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun inya puasa. Munnya pukul 12, tangah 2 hari inya puasa. Beri maras tangah hari, hukum pukul 6 sudah. Anu maras inya. Gitu tuh. Sahurnya mie lah pulang. Kaya, kaya, kaya. Sahurnya mie. Itu pulang memberi maras anak buah. Nah, jadi tiga macam itu dalil menunjukkan malam itu lebih afdal daripada siang. Cucuk Nabi kita Muhammad lahir di waktu malam dan malamnya waktu sahur. Gitu. Berkata sebahagian arifin billah, Allahumma ja'alna minhum. Innallaha yattali'u ala qulubil mustaiqidhin fil ashar. Bahwasanya Allah Ta'ala manjinguk. Yattali itu melihat, memandang. Ala qulubil mustaiqidhin, atas hati-hati orang yang bangun, fil ashar, di waktu sahur. Fayamla'uha nuran. Ketika Allah memandang, nggih, maka Allah Ta'ala memenuhkan, menghibahkan, ha, akan itu qulubil mustaiqidhin, nuran, akan cahaya. Adinta, cucuk urang bangun malam itu jar Allah Ta'ala beri anu keistimewaan gembira di siang hari. Gitu. Mudahan bangun malam, amin. Biar dua rakaat ja, biar dua rakaat ja. Gitu. Biar dua rakaat ja. Biar parak ajan ja. Gitu. Kita kan bersyukur nih. Kita di Indonesia, kita di Banjar, nggih, baik itu Martapura, Banjar Mutlak, atau Banjar Muqayyad. Banjar Muqayyad tuh Banjarmasin lawan Banjarbaru. Tuh Banjar Muqayyad ngarannya. Ulun mangarani. Banjarbaru nih Banjar Hambar. Banjarmasin kan masin. Nggih. Abah guru mangarani Banjar Hambar jadian. Banjarbaru nih Banjar Hambar. Nah, jadi kita tinggal di Banjar, alhamdulillah bersyukur kita mendengar tarhim. Tarhim. Inta. Jam berapa biasanya tarhim? Mana kaum kita nih? Jam 4-an sekolah. Nah, jam 4 biasanya kaum menghidupi ke mikrofon di satil radio. Betarhim. Cuma kaum ni pintar. Imbah nyatil radio guring biasa. Rupanya malam menjaga maitihi bula. Setengah jam dipalar sidin. Ayu, ayu, ayu bangun, pukul 4 bangun, pukul 4 ayu bangun. Berangai dua rakaat sembahyang. Nah, ditata. Supaya apa yo? Supaya dapat bahagi nur, bagi cahaya. Hidup ini, hati ini munnya bercahaya, hati ini insya Allah lapang. Ampun maaf nih bahasa gaya ulun. Sekalipun ada penyakit di awak, tetap hati itu mudah sabar, mudah gembira tuh. Sekalipun kada berduit. Coba pian rasaakan. Urang nang katuju qiyamul lail, urang nang katuju manahajud, urang nang katuju ibadah malam, urang yang katuju baca Quran di malam hari, lihat siangnya. Biar kada baduit, apalagi baduit jua. Anu, gembira tuh mudah. Senyum tuh mudah. Nah, gitu. Jadi munnya handak sugih hati, bawa bangun malam. Mudahan ditulungi. Amin ya Allah. Gitu. Ya ujar Nabi Muhammad, anu, jangan mawada nyamuk. Nggih, jangan mawada nyamuk. Karena nyamuk itu menggerak Nabi guring. Nabi itu guring digerak oleh nyamuk. Ngong. Cuma nyamuk kada maigut lawan Nabi Muhammad. Sebagaimana lalat pun kada hinggap di awak Nabi Muhammad. Itulah keistimewaan Nabi Muhammad. Inta. Cuma dimapa nyamuk anu nya mengonong di telinga. Betarhimnya. Oh, terbangun. Ah, dinta. Bahkan ulun lihat di dalam Syarah Riyadus Salihin, mengapa urang guring disunatkan itija tuh ke kanan, berabah ke kanan, anu kaya urang dikubur. Itu ternyata hikmahnya supaya jantung kita begoyang. Anu, jantung kita di kanan, di kiri? Di kiri, munnya di kanan salah. Dinta. Di kiri. Jantung kita di kiri. Apabila kita berabah sebelah kanan, jantung kita di atas, di bawah? Pasti di atas. Munnya di atas, nang kaya apa jarum begoyang. Nah, dinta. Jadi munnya mendengar bunyi nyamuk, munnya mendengar suara motor, munnya mendengar urang betarhim, munnya mendengar anak menangis, itu tailan tak? Asal mendengar. Anu, bangunnya. Mengapa gerang? Karena jantung kita goyang. Itu hikmahnya tuh. Mengapa berabah di kanan? Supaya jantung kita goyang. Cobaan pian berabah sebelah kiri. Berarti jantung kita di bawah, di atas? Di bawah. Apalagi guguling diragap. Wah, sama kakanakan dipukung. Janak. Nah, itu rahasianya mengapa jadi berabah di sebelah kanan, menolongi bangun malam. Mudahan ditolongi bangun malam. Jadi sekali lagi, ternyata sembahyang dua rakaat di malam hari itu menjadikan nur di dalam hati. Jadi cahaya, jadi nur. Umpat betakun, cahaya itu warnanya putih hirang? Cahaya, ini cahaya nih. Lampu aja cahayanya, warnanya putih. Pintar. Coba pian paham kada paham lah, kita belajar sebuah nih. Sembahyang lima waktu, sembahyang lima waktu. Subuh, juhur, asar, maghrib, isya. Ulun lihat di dalam kitab, ternyata sembahyang subuh itu ada mempunyai warna. Laun, laun, alwan. Nggih. Subuh itu ternyata warnanya warna biru. Nah, sembahyang subuh. Sembahyang subuh tuh warna biru. Ulun kada tahu ilmu logikanya, ilmu firasatnya, urang katuju warna biru tuh jar urang tuh katuju cerah, gembira, senang. Ujar ulun kada biru gin katuju senang. Cuma itu warna biru, pencinta warna biru. Jadi siapa sembahyang subuh itu nya dapat warna biru. Warna biru, warna biru tuh warna langit, ya kah? Nah, warna langit, warna sukses, warna urang di atas angin. Darah biru jar. Darah tuh habang aja berataan. Cuma mengapa ada istilah darah biru? Nah, itu orang bedahi tuh. Orang bedahi. Nah, darah biru. Satu, sembahyang subuh. Nomor dua, sembahyang juhur. Sembahyang juhur itu ternyata warnanya, kita bepandir warna subuh nih. Ternyata warnanya kuning. Subuh, juhur, juhur. Gitu. Mengapa jadi warna kuning? Anu, warna matahari. Kan juhur itu kan matahari di tengah-tengah, di atas kepala. Juhur itu warna kuning. Pintar. Bahkan ada riwayat, nggih, perkataan Sayyidina Ali, nggih, cuma sanadnya apakah sahih, apakah hasan, apakah daif, nggih. Urang nang katuju memakai sandal warna kuning, sandal lah, sandal, itu jar bisa menghilangkan gundah hati, sedih hati. Sandal ja warna kuning. Di mana tafsirnya? Ketika belajar masalah surah Al-Baqarah, ada kalo nang kalut ulana, kalut ulana mencari sapi. Sapi nang kaya apa gerang? Sapi nang warna kuning, nang kada pernah dibajak di sawah, nang tasurun lin nazirin. Nah, dinta. Oh, rupanya warna kuning ni manggembiraakan. Anu, warna kuning tu warna apa? Warna amas. Apa, gol, gol, gol. Warna amas pang. Jadi warna amas tu siapa bebinian tu? Jangan sandal warna kuning, galang haja warna kuning himung. Itu rahasianya sama itu. Jadi matahari itu warnanya kuning. Dua. Anu, matahari tu kuning lah. Munnya kakanakan tu menggambar warna matahari tu pasti kuning. Kada putih kada. Kuning. Munnya hirang gerhana. Gitu, warna kuning. Bukah ke asar. Asar tu warna apa, Guru? Ulun lingkau asar. Ulah pertanyaan dulu. Magrib, magrib itu syafaqul ahmar. Syafaq tu cahaya, ahmar itu mirah. Oleh karena itu, magrib itu warnanya warna habang mirah. Gitu. Berarti pahamannya sama ini. Juhur kuning, magrib mirah, berarti asar itu campuran mirah lawan kuning. Di tengah-tengah kan asar. Umpat betakun ulun, kuning dicampur habang, warna apa? Pink. Urin. Ayo, urin kah pink kah? Anu, mun kada salah warna oren. Inggih, kada pink. Anu, nya ada kuning-kuning. Dinta. Jadi kuning dicampur mirah namanya oren. Berarti asar itu warnanya oren. Subuh napa subuh? Nyaringi sedikit. Subuh biru, juhur kuning, asar oren, magrib habang, nang mahual habang. Kemudian isya, isya tu hitam, isya tu hirang. Anu, nya kadap lo. Hitam itu kalimpatan habang. Kalimpatan habang tu hitam. Takuni bebinian nang di Tanggulan. Darah tu munnya mau hirang. Hirang itu darah itu kalimpatan habang. Nah, gitu. Ampun maaf, oleh karena itu naraka itu warnanya hitam. Pian jangan mahayal-hayal ke naraka. Jangan mahayal gin kada hakun. Apalagi tacabur. Bah, kada gegampangan di dalam naraka, sangkaan pian saku tarang. Umpat betakun pian, makan bakadap nyaman kada? Kada nyaman. Biar hintalu iwaknya, kada ketulangan. Tatap mencari lilin, tatap mencari lampu. Nyamanlah bakadap. Bakadap tu bala. Mudahan di kubur kita tarang. Amin ya Allah. Nah, paling guring nyaman bakadap. Apalagi imbah kawin. Nah, itu ta. Asal bini jangan asma pulang. Munnya bini asma, nya ulun lihat di dalam kitab tu lah, ilmu tib, ilmu kesehatan, guring tu dasar bagus bapajah lampu. Guring yang bapajah lampu itu kualitas guring dua kali lipat daripada nang lampu banyala. Guringnya lebih sihat. Guring bakatik lampu. Nang nyata dulu himat listrik. Dipalarakan listrik. Bahkan Habib Abdullah Al-Haddad dasar menyuruh di kitab tu. Nya bahari itu kan kadada listrik. Lampu apa? Lampu duduk. Karena khawatir kalau tikus bakakapungan. Lalu taranjah lampu duduk, ya nang kebakaran tu. Itu tu ta. Nah, dinta. Cuma kalau asma kada kawa. Itu kada kawa asma, sesak napasnya. Nah, dinta ta. Jadi oleh karena itu sembahyang Isya warnanya hitam. Naik ka tahajud. Ini kisah tahajud nih. Kisah bangun malam nih. Tahajud itu ternyata warnanya putih. Di kitab tu ulun tadapat syafaqul abyad. Syafaq itu warna, abyad itu putih. Dangarakan nang hadir di sini, mudah-mudahan kita ditolongi bangun malam. Siapa yang katuju sembahyang tahajud, siapa yang katuju sembahyang malam, sekalipun dua rakaat atau serakaat witir, Allah Ta'ala beri hatinya nur, Allah beri hatinya cahaya, Allah beri hatinya bersih putih. Nah, itu ta. Mengapa gerang? Karena tahajud itu warnanya putih. Mudahan paham, insya Allah. Ulun ulang, subuh warnanya biru, juhur warnanya kuning, asar warnanya oren, maghrib warnanya merah, isya warnanya hitam, tahajud warnanya putih. Mudahan manahajud, insya Allah. Cuma nang lima tu digawe. Aku aja tahajud aja. Ulun melihat di dalam kitab Mi'raj, Isra Mi'raj nih bulan Rajab nih. Di Mi'ratan saikat. Ulun melihat sebelum Allah Ta'ala mewajibkan Nabi dengan sahabat kita, itu sebenarnya juhur, asar, maghrib, isya, subuh. Yang wajib itu asalnya sembahyang tahajud. Sembahyang tahajud. Yang Nabi kita tuh di kitab Mi'raj bemalam di rumah Ummi Hani. Ummi Hani itu ya rumahnya Abu Talib. Rumahnya Abu Talib, rumah sepupu. Ummi Hani itu dasanaknya Sidina Ali. Nah, dinta. Nah, ketika malam, tengah malam, keluaran pada rumah Ummi Hani, rumah Abi Talib, ke mana? Ke Ka'bah, ke Masjid Haram. Napa? Gawian salatul atamah jar. Wahia salatut tahajud. Sembahyang tahajud. Dinta. Lawan siapa? Hamzah, Ja'far bin Abi Thalib, dinta, dan sahabat yang lain. Tuntung sembahyang tahajud, sepalih bulikan, Nabi kita ya nang berabah di Hijir Ismail. Berabah di Hijir Ismail. Nabi kita di tangah, di sebelah Sayyidina Hamzah, di sebelah Ja'far bin Abi Thalib, ya nang didatangi Jibril ta. Nah, itu imbah sembahyang tahajud. Berarti dalil sebelum perintah lima nang waktu itu, asalnya nang wajib itu sembahyang malam. Karena malam itu jadi wajib sembahyang, nang nyata Abu Jahal guringan. Abu Jahal guring, Abu Lahab mangaruh. Ya kah? Abu Sufyan sama, As bin Wa'il iya. Khalid bin Walid. Nah, Walid bin Mughirah sama. Jadi, mengapa sembahyang tahajud wajib? Karena beribadah malam tuh waktu itu nyaman. Mengapa gerang? Kada diganggu orang kafir. Orang kafir guring. Dinto di kitab tuh sama itu. Inilah keistimewaan bangun malam. Fataridul fawaidu ala qulubihim. Ketika hati bercahaya, warada yaridu taridu, maka datanglah segala fawaid. Fawaid itu ya ilmu, ulum. Fawaid itu ya asrar, ya hikmah. Ala qulubihim, atas hati-hati mereka. Gitu. Jadi amalan handak dapat ilmu hikmah atau handak pendapatan mengaji, pundukan ai, jangan tertinggal bangun malam. Seharusnya bagi pundukan tuh wajib bangun malam. Kayak bayar SPP jua wajib. Nya kan wajib itu ada tiga. Ada wajib syar'i, ada wajib adi. Ya kah? Wajib adi. Wajib syar'i, wajib adi, wajib akli. Wajib akli di tauhid. Ya kalo? Wajib syar'i di fikih. Wajib adi, ya nang kita bayar pajak, be-SIM STNK, behilim, itu wajibnya adi, adat-adat. Nah, gitu tuh. Bayar SPP, sekolah tuh baju seragam, itu wajib adi namanya. Nah, gitu. Jadi anu wajibakan untuk diri sendiri. Gitu. Seorang pundukan, gawian belajar. Gitu. Jadi ilmu-ilmu tuh nya datangan ke hati. Nya ilmu tuh andaknya di sini nah, di dada kita sini. Gitu. Ulun lihat dalam kitab Kifayatul Azkiya, ilmu itu andaknya kada di atas langit. Dangarakan ulun. Ilmu itu andaknya kada di atas langit. Munya ilmu di atas langit, siapa nang kawa menaiki kita nah? Siapa nang kawa menaiki? Naik pesawat aja kada suah. Ilmu itu kada seberang lautan. Munya ilmu di seberang lautan, siapa nang kawa mengunjungi? Paham? Ilmu itu kada di bawah bumi. Munya ilmu di bawah bumi, siapa nang kawa mendulangi? Nabuk intan aja kada dapat. Tabanyak mencik lintuhut pada intannya. Untung Allah jadikan ilmu tuh di sini nah. Nya hati kita nih kayak sumur. Yang penting munya hakun digali, nya menggelalak aja nya. Tahu menggelalak? Menggelalak tuh timbulan. Nya kuncinya hati ini beresih. Nya munya hati beresih, nya menggelalak timbulan pendapatan mengaji itu dapat. Nah, itu tuh. Nang ngalih tuh kita nih ke hati kada beresih. Lalu tatutup. Coba beresihi dulu. Cerah-cerah hati nih. Kayak apa cerahnya? Bangun malam kuncinya. Nah, dinta. Fatastaniru, maka bersinarlah itu kulub, itu hati. Karena al ilmu nur, al hikmah nur, ma'rifah tu nur, laduni tu nur. Summa tantasir awafi min qulubihim ila qulubil ghafilin. Maka memancarlah al awafi itu kebersihan hati. Kebersihan hati, kebeningan hati, cahaya hati, min qulubihim ila qulubil ghafilin. Gitu. Anu nang hadir-hadir nih, mudahan kita katuju memaraki urang alim. Amin. Pian memaraki urang alim, malihat muha urang alim aja insya Allah beruntung. Launul wajah, launul kalbi. Warna muha nih ya warna hati. Launul wajah, launul wajhi. Gitu. Apalagi bubuhan habaib. Masya Allah. Anu, ulun mencangangi bubuhan habaib tuh nah. Apalagi kayak Habib Umar, Habib Ali Al Jufri, habaib yang lainnya. Anu jauh banget lawan kita. Kita banyak dosa. Paham? Adab kita, apalagi sangka jahat mah jauh banget. Nah, ditata. Mudahan hati kita tajangkit-jangkit beresih. Jadi maitihi urang saleh itu beruntung. Maitihi Ka'bah aja dapat rahmat. Maitihi Ka'bah. Jadi munya kita tawaf, nggih, sa'i atau di Mekah, duduk-duduk samini nah, cangang ka Ka'bah, itu dapat pahala, dapat rahmat. Cangang Ka'bah aja, apalagi cangang ka urang saleh. Gitu ta. Ya jar ulun mun kawa, mun kawa di rumah tuh beisi gambar lima buting. Coba kita inilah, munya labihan kita kurangi. Munya kurang kita tambahi. Mun kawa di rumah tuh ada lima buting gambar. Satu, mun kawa ada gambar Ka'bah. Gitu. Cangang ka Ka'bah, mudahan sampai ke sana. Amin. Satu. Yang kedua, usahakan di rumah tuh ada gambar makam Nabi Muhammad. Paling kurang masigit Nabi Muhammad, barang Masjid Nabawi, nang Kubatul Hadra, nang kubah hijau tuh nah. Kada papa ai, maitihi kubah itu mudahan kaingatan Nabi Muhammad. Sambil membaca salawat memandangnya. Dua sudah. Yang ketiga, usahakan di rumah tuh ada gambar kuitan. Gambar abah kita, gambar mama kita. Kada papa ai, nyaman Allahummaghfir laha, nyaman Allahummaghfir lahu. Mudahan paham. Jangan kadada gambar, maitihi muha kuitan tu aja bapahala. Yang keempat, jangan kadada gambar urang alim. Alhamdulillah guru ai di rumah ada almanak pian jar. Nah, itu iya tuh almanak guru ada. Almanak sekolahan. Gambar urang alim tuh ada. Karena maitihi urang-urang, masya Allah, memandang aja, apalagi dipandang sidin, memandang aja dapat. Buka kitab Irsyadul Ibad. Bahari belajar di Keraton lawan arwah Guru Supian, sepupu Abah Guru Sekumpul. Belajar di Irsyadul Ibad, ada bahari di kitab Irsyadul Ibad tuh terdapat. Irsyadul Ibad tuh hadis ya kisahnya. Minta hadis, kitab hadis. Minta kumpulan-kumpulan hadis. Lalu ngarannya kitab Irsyadul Ibad. Di kitab Irsyadul Ibad tuh ada seorang laki-laki berdiri, berdiri sama ini. Masa itu. Lalu dicangangi urang banyak. Jadi ujar urang di higa, "Eh, duduk, duduk, duduk." Tuh dicangangi urang. Dicangangi urang. Jadi ujarnya, "Biar aja. Ikam kada supan kah? Urang cangangan lihat. Bamudil pada urang. Urang duduk barataan, surang berdiri." Ujar inya, "Coba lihat urang cangang kalo. Aku mengharap mudah-mudahan di antara urang nang banyak cangang tuh ada seikung wali nang cangang ka aku." Itu kitab Irsyadul Ibad. Mengapa gerang? Berarti munnya kita kana nazroh. Jangan kana pandangan Tuhan hati bercahaya, pandangan urang salih pun hati bercahaya, insya Allah. Amin. Kada gegampangan. Jadi nazrah tuh, nazrah ilaina, mudahan kita kana pandangan urang saleh. Gitu. Mudahan kita bemimpi Nabi Muhammad. Amin. Memandang haja beuntung, apalagi dipandang. Mudahan paham. Memandang aja beuntung, apalagi dipandang gitu. Artinya nang kita sahid, pandangan itu mempengaruhi. Baik pandangan baik atau pandangan jahat. Oleh karena itu ada istilah kana ain jar. Kana ain tuh kana pandangan. Baik pandangan baik atau pandangan jahat. Kalau bakawan guru, insya Allah pandangan baik. Itu nazrahnya. Gitu. Mudahan dapat pandangan baik kita. Amin ya Allah. Jangan pandangan jahat, jangan, pandangan baik. Gitu. Nah, itulah nazrah. Apalagi kekanakan mengaji di Martapura, ulun mahibur-hibur santri ulun nih. Karena punduk ulun ini belapas, kada bakurung. Tahu ai kalo belapas. Belapas tuh imbah tuntung bulikan, masing-masingnya tahambur gang menggang, kos mengkos. Inta. Cuma ulun mahibur lawan pondokan ulun nang mangaji lawan ulun nah. Nggih, ujar ulun, pian ni insya Allah kaya hintalu kukura. Pian ni lain hintalu ayam. Hintalu ayam diharami. Kada pang mamadahkan nang takurung itu hintalu ayam. Mahibur nang balapas. Pian ni insya Allah hintalu kukura. Tahu lo hintalu kukura? Hintalu kukura tu imbah dihajannya berapa biji, dicanganginya satumat, ditukupinya lawan pasir, tajun ka laut, tiring ha. Jadi kukura berataan, mamacah berataan. Nah, jar ulun itu jua pian pundukan ai. Pian ni hintalu kukura. Imbah dicangangi, sama itu cangangi, nah dicangangi itu. Jadi kukura berataan. Maksudnya jadi urang alim, kada jadi kukura pang. Inta. Himung santri mendangar inta. Inta. Sebenarnya bagus bakurung jua pang. Cuma hiburan supaya husnuzan, sangka baik. Nah, gitu. Ulun nang kita sahid nazroh. Nazrah itu. Yang kelima, yang kelima, yang kelima. Mun ada, ada gambar kaligrafi. Kaligrafi itu ayat kursi kah di rumah, anu Yasin kah di rumah. Pokoknya ada tulisan la ilaha illallah kah, Allah Muhammad kah tulisannya. Mengapa garang? Memandang itu dapat pahala. Karena kan Quran tuh. Nah, sudah. Nomor dua. Yang kedua, hari Isnin. Nabi Muhammad lahir hari Sanayan. Guru Anwar, mengapa Nabi Muhammad tuh kada Jumat? Tang hari Sanayan ha. Hari yang paling afdal, hari yang paling afdal hari Jumat. Jumat itu disebut jam'ul khairat, terkumpulnya segala kebaikan. Jumat itu disebut jam'ul makhlukat, terkumpulnya seluruh ciptaan Tuhan. Karena Allah menciptakan langit, bumi, dan isi-isinya sittata ayyamin, anam hari, mulai Ahad, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu selesai. Mengapa kada Jumat, Guru? Nabi Muhammad tang Sanayan ha. Nah, dintu. Ulun melihat di dalam kitab, ni pundukan lah, usahakan pundukan ai, mun kawa Jumat itu terbida dengan hari selain Jumat. Napa garang? Munnya pundukan mahir tempe, tahu, iwak garing, iwak karing, kapnya tatitiki. Mun kawa Jumat tu pundukan ai nukar sardin kah, atau nukar Kentucky kah, biar sebutik nukar Kentucky, kena digantung, dikocok-kocok misalnya, tahan makan malam. Beri maras pundukan. Punya hari Jumat tu dikayaakan, disugihakan. Sama itu ulun lihat di dalam kitab. Nah, inta. Mengapa jadi Sanayan? Kita lihat. Hari Sanayan adalah hari diciptakan segala pohon. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seperti pohon yang besar dengan buah yang labat, yang mengambil manfaat segala makhluk kepadanya. Seperti mimpi kakeknya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kai Nabi. Wa yurwa annahu ra'a fi manamih. Abu Talib bemimpi kana salsalatan min fiddatin kharajat min dhahrihi. Kaluar rantai dari pirak daripada belakangnya Abu Talib. Laha tarfun fis sama, satu ujung rantainya ke langit, wa tarfun fil ardi, satu ujung rantainya ke bumi, wa tarfun fil masyriq, satu ujung ke timur, wa tarfun fil maghrib, satu ujung ke barat. Ampat penjuru. Summa adat, kemudian kembali itu rantai, ka'annaha syajarah, kembali berubah jadi pohon. Berarti Nabi Muhammad tuh rantai iya, pohon iya. Siapa yang benci Nabi Muhammad dapat rantai. Siapa yang cinta Nabi Muhammad dapat pohon. Mudahan paham. Ala kulli waraqatin, atas tiap-tiap daun, minha nurun, ada cahaya. Wa idza ahlal masyriq wal maghrib, adalah penduduk idzan, ahlul masyriq wal maghrib, urang timur, urang barat, yata'allaquna biha, begantung kepada itu pohon. Faqassaha, nggih, fa'abbarat lahu, maka sidin kisahakan mimpinya, lalu fa'ubbirat lahu bimaulidin yakunu min sulbihi, yatba'uhu ahlul masyriq wal maghrib, wa yahmiduhu atau yuhammiduhu ahlus sama'i wal ardi. Inilah keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cocok. Nabi Muhammad itu, jar ada ulama berpendapat, lahir di antara dua pajar, pajar sidik dengan pajar kadzib. Lahir Nabi kita Nabi Muhammad di tangah. Jadi maukur diri kita surga neraka, bauntung rugi, tiring kita lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tuh batu uji. Intan tuh ada kalau batunya, batu ujinya. Ah, ini kaca nih, ini plastik nih. Gitu tuh. Ini lain amas nih, ini amas soping nih. Amas soping kah yuping kah? Ini kada asli nih. Ini ada batu ujinya tuh ada. Nabi Muhammad tuh batu uji siapa kita. Munnya kita cinta Nabi Muhammad, mudahan kita jadi intan. Pajar sadik kita. Munnya kada cinta lawan Nabi Muhammad, benci lawan Nabi Muhammad, benci syariat Nabi Muhammad, ulun takutan jadi plastik kita. Pajar kadzib, mendustaakan lawan Nabi Muhammad. Mudahan kita beruntung, amin. Hikmah yang ketiga, selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumroh behaji. Mudahan dapat anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin ya.